ntate ke a o amohela lenanong la pelo ja serati o phela jwang? Ke a phela mme wa ka o phela wa mme wa ka. Ke teng ntate. Ahe mme. Ke nako e kae o batla ho tla lenanong la pelo ja serati? Atjhe ke kgola e se le nakonyana e teletsana la e se telele haholo ke kgola ka nna ba ke dikgwedi. Dikgwedi. Ke a leboha. O no ntse o na le motho wena ka thoko ka pova? A ka nte sa le ke ema fela. O eme nako e kae? Dikgwedi ka Dilemo tse isang tse 5 ile se ke ya ho sa botshelela bana. Mofumadi wa ka ile a hlokana. wena o no ntse o sena letho. Ka nnete ke o tiisetsa jwalo mme wa ka le hle ke sa batle wa nna hle ke motho a le rato haholo le ke a nke haholo ka be se ke ntse ke sheba ka teng. Le ke a be se ke nke a le ka nyatsa ntho ka batla motho e hle ke tla phela le yena e bo mohatsaka. Jwale ke mangala go tle lenanong la pelo ja serati? Ke nna mme ke nna ikgannileng ke ikilela ke le mong ke nna ke ntse ke shebella sonta se seng ke shebella tabatsi Ya ba wa mme nka utlwa ke kgahlwa ka utlwa ke rata hore a tjhe ke itlalemo le wena wa go o potlo fumana motho jwale ka batho ba bang ba ile ba ba ho jwalo mme wa ka Eh, motho a tla mpolokang ratang wa nna ke tseba ho rata ke tseba ho rata motho le nna o tsho go mme go motho a mo tshwarang hantle. ngwaneso ke motho a tsebang ho tshwara batho hantle ntate. haholo Atjhe ke ngwana motho ke mo nka a tshwana le nna ke mo tshwara ka tsela eo e ntle e sa tlo mpuisa bohloko. ntate ke tshepa hore hetsa sena ka jeno le wena e tla ga o tloa mona o tla bo lebale ka dilemo tsena tse telelenyana tse sale o le mong o tla fumana motho e sale o mo labalabela. Ke se ke kopa ntate modimo a mpa nthuse ho be jwalo nne. Ha o be jwalo ntate. Ke kopa o tlo kene ka hare ka mane ka moo Lensas ene o lokisetseng dijo ka teng moo o tla dula le mmehe o bue ditaba tsa hao le yena mme ke tshepa hore jwale ka ntate e ska ba so lebetse ha mme motho wa mme o buiswa jwang o bue le mme hantle le hore mme a tseba hore le yena a kgahlehe mme ke tshepa hore le yena o tla bua le wena hantle le hore le wena o tlo kgahleha. Nka le bua ka ba jwalo mme wa ka. Ke a leboha ntate ke kopa o tlo kene ka hare. Mui jwale ka o so o bone hore ntate o se a le teng ha jwale re tlo amohela mme ha utlwa gona mme hena hantle ntle lenaneo la pelo ja serati ke eng a se hlokang tsatsi lena la ka jeno mme Dumela mme. O a phela mme? Ke a phela wena o phela ke jwang? teng atjhe mme a motle Ke a leboha. a ko mpolelle he ke eng se o beha lenaneo le la pelo ja serati? Ke tlo batla molekane mme. O tlo batla molekane? Ee. Ke nako e kae o batla molekane? E se le dilemo tse ngatanyana hoba ke a rwane le ntate wa ngwana ka 2006 ke a kgolwa e se dilemo tse ngata ee. Jwale boya ke mangalare o ko tle lenaneo le la pelo ja serati? Ke dula ke le shebella ka nako tsohle ha le bapala ke a kgolwa ha le ka la sheba ke comment haholo jwale ke ile ka bona batho ba ntse ba thola balekane ka kae e re le nna ke tlohelle ho didieletsa ba bang Kapo hona o tshaba le tswalo wa tseba? le tswalo le hore na batho ba tla reng ee. Jwale he a ko mpolelle e la ga ha o wa tla moo o la bolella lelapa o la bolella metswalle kapa o la bolella bana nna bona ba itseng? Ka nnete ke ile ka bolela lelapa leso ngwanaka o na le skeptical nyana a sa utlwisise empa he qetellong o qetelletse le yena a bileng a nkgethelang le ntho tse ke di aparang ha ile kgaitsedi ya ka ena ka nnete o supportile haholo so ka nnete ke phuthulohile. Ke leboha ha o le teng tsatsing la ka jeno e le go le wena ke tshepa gore ha o tloa mo o tla tloa o kgotsofetse o thabile o fumane motho o e sale o mo labalabela. Ke kopa o tlo kena ka hare ka mane ka moo Lensas ene e lokisitseng dijo ka teng o tlo buisana wa tsa motho wa ntate ke motho ya batlang ho hlomphuwa o bue le yena hantle jwalo ka mme e le go le yena a qeteletsa o tshwere hantle Ke a leboha ntate. ke kopa o tlo kene ka hare. Ke a leboha. Dankie. Mui he ke bao ba se ba ile ba dijong mo etsa ho Sesotho he o tlo bona hore na hantle ntle ditaba di tlo tsamaya jwang pakeng tsa mme le ntate ha ba ja mmoho ba ntse ba buisana o ntse o hopola he le wena o ntse o le monyetleng wa tla nna la pelo e ja serati get a partner. Dumela ntate. Dumela mme. O phela hantle? Ke a phela mme o phela wa mme. Ke a phela ntate lebitso la ka ke Mmamoditokwane Grace Phafane. Ke a utlwa mme. Ntate e ka ba ntate ena ke ntate mang? Nna ke ntate Nneko Mokoena ke tloha Tuting Upper Molweni fela mo hleng ha eso ke motho e sebapala Tuting Molweni ke haka. Okay nna ke tloha Sekamaneng.
ke lapeng mo ke haileng, empa he haeso ke ha Mantshebo kwanana. Mothong ke jwale ntate wa ka o latla ke ha Mantshebo. Qine ha Mantshebo. Jwale lapeng ho hauwe ka mona ka Seapoint, ke hona mo ka holetseng teng. Ntate. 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 Ha ke tsebe o la utlwa ho le jwang ha o bitsetswa mo. Ka se nna mo telele ba le tsa tshwa di mo ke sebakanyana ntlo ka thoko le batho go ba le batho le dihlekwa tsa di nkgetlo di na ke wala fuma di ba go etsa ba ka le mo se le mo sa hlano se ba le tshwa wala ba tutela ho feta sina ka ba go ke ba tshwa ba le motho go fumana motho ba tla rata wala ke tswa rata motho. Ntate. O qala ho tla mo pele jwa Srati. Okay. Ntate. Jwale ke ile ka nyalwa. Jwale ka nnete re la ra hlolana le molekane wa ka. Ga ba ga gwana semmuso. Semmuso. Ke na le ngwana a le mong wa moshanyana. Jwale ke ne ke bona go sa le moholo baneneng ka kwana ntate wa ka kgola le mo di 4 ka 5. Yaba ke a mo hodisa hona jana sa le 25. Jwale le nna ka nnete ka mo jwetsa ka ra ngwana ka. Ke nahana hore mo ke entseng e le hore hape o sa a le di-tertiary kwanana. Jwale ke bona hore bodutu wa ngotla. Ntate. Nna ke bona ga di tshwana le ke bona ga di fumana nna motho ke se ke motho. Ntate. Wa ga pam ha ke kula go se nna ke tsela le ga di shoke ke tsela go tshwara motho. Ntate. Tshwara motho ha ke ntho ke tsela nna. Ke batla motho wa bohale wa tsona. Ke batla ditaba tsa hore ha di felle ka tsela. Ke batla motho o fumana taba tsa hore di phetela mo eno di phetela ka pore mo batho. Go tloa ke sa mo fumana ba sa o ha o lo sena motho a tsebang taba tsa hore ke tseba ke bona le yena fe. Nna ke tseba mana motho wa ka. Ya mana ma ke mo rata. Ke ba motho wa fase ka tsela ke fika pa. Nna ke mana ba ke mana ke mana. Tsele nna ka ntwe go ratile. Ntate ke lo ka. Ko di sa ka ke itse ka tsela ka pele ya ka yotlhe. Jwale o bonetse ntate ha o thabile haholo o batla ho jang o ntho tseo di thabelang haholo o etsang ha o thabile. Nna so e tle go itse ngwaneso a ke motho a sokodisang sohle se motho a ka mphang sona ke kgotsofetse. Kuba ke motho a dipelaelo ke motho a dipelaelo ka nnete ebile ga ke tsebe ba le ga ke tsebe tšhaenke ke go hatella ka poe tšha motho nna e hlile ke motho a le go tšhakale ke motho a tšhakale ile ga itulela ga ka itse ka nnete. Empa tjhe ha o batla ho ithabisa mohlomong le lelapa o tswe o tsamaye o e kae ke ntho teng eno o ke re tsamaye fela tsamaye ke tsamaya le mohatsa nna e hlile hantlentle ga ke tshabise mohatsa ka ke tsamaya le ena strateng ke bontshe gore ke na le mohatsa ga ke tshwane mo tshabise e hlile ke motlotlo ka ntho eno o se ke nne ga go pata ka reng hlile ke batla re ya kae go ntse re le mmogo e hlile ntho eno madimo nna ene ke na le lerato le legolo. le mokgwa wa boiphediso nna ka nnete ke a lemang mme ke motho a lemang gagolo ke motho a sebetsang ka thata ke sebetsa ka thata leng gantlentle le ntse ke nagana gore le ya ke fumana motho
itse re bonana re ya buisana na re etsa go ipulela ntho e nngwe e kang ya mosebetsinyana o mong gape ke bona ke le mong ehlile ke le mong ke sa tsebe hantle ke batla motho wa pele ka moeletsi wa ka. Jwale o motho a fihlang mahlong kapo hana o itse ha o a ke nwa ke tsube jwale ha o no nna ke a nwa tjhele ha ke sa ke glass of wine wa tsa ke tle ko botse a ke kgahlano wa o tshwenela a le lapeng o itjella ntho ya tsa fela motho a tsamaelang a sa tsamaya ya mashimo a sa ya motho solo mo o kwa motho ntso o kwa ile batho ha o sa hlomphe batho ba hotel se ke batla go hlomphe nna ka nnete ke tle ko botse ke kgotso wena o e se kampare ke bone batho ba hangata nna ke se ke me shebile ke bone batho ba ba dumellana le ga potela ka nngana ga tshi ke bone ka hliya ke le yana hantle jale he ke kopa hore wena o tutu ba lo istri so jwetse bohlile e ka ga o potela ka so fihla ga o dumela o itse ga tshi ke a bona hantle ke a kopa nna ka nnete ke ratile o mpaballe o bona ebile ntse ke le motho tjhe re tla nne re qotsetse mpaballa le nna go baballa haholo nna ka nnete ke o ratile a ke tshwenye dilemo tse ntse 51 ehle mme a sa tile a kgonang hore ntho di etsahale ka wena ebile le nna ke a kopa ntate Modimo a nthusa hore ke tle ko rate ko tshepalla ka hohle e se go tshise batho go hlomphisa batho ke thabile ha o waka ha o waka ke thabile ha re je hana o monka seboko kwena e hlile ba hangwe be ke ba kwena le marena mo bana ba abuti wa ke ha le morena Slow empa eo di a hloka le se morae ke ne buka ka re ke tswile ha ke qala a tshile nna tswalo nya la bateng la ngotla ba ne le excitement ke motho a ratang di-challenge re kutlwa e challenge le haholo ka bosisa fela ha le mo o haile ba tla sebetsa ba eno a ke re tšhaisile gore re tla eodisa jale wena o la jotsa mang go tla kwa nna ke joditse kgaitsedi yaka gobane ke na le kgaitsedi e nngwe ba bangwe ke ba tlhokang le baena ba ka ba babedi ke ga ba jwetsa gore ke tla kwana a tšhela gore ba nkopela ntate Modimo ke mpe ke atlege ga e le mona ke atleile go jale ke tseba go di dietsa ke tla di dietsa nna ngwanaka ha qala hluna nna sa kgotsofala ditla nae na batho ba ka reng empa qetellong ka nnete ka mo hlalosetsa batami wa hae apayang ke motho wa bohlokwa motho wa bohlokwa le kgaitsedi ya ka o dula Gauteng kwa kae fela o ke etsa ha o bohale ke both motho a bohale ha ke go hale fela ntho tse teng teng ke a utlwa ha o hale fela ntho teng a batla no thole ntate ke motho a buang ka thata ha ona le ha o hlokahala jwale ka ke re ke motho a entseng ke ntse motlakase sekolong so
ke motho ya sebetsang le bontate haholo. Okay. Ha o so be le ngwana ho hang kapo o reng mohatsa o lakatsa mo so le Mohatsaka re na le bana ba babedi fela ka ofela bona ha bayo. Ngwanana o South Africa wa moshanyana o Maseru. ha so ka ha bayo eseng Kuwe a suga ha bayo ntse ba le teng ebile se le batho ba nang le malapa a bona. okay Jwale bona jana ke dula o na le bana he ke le kuwa a kena ha ona matsale wa date ha ona matsale wa mme o iphitlhela fa o fumana ho ditedong le nna ntate wa ka le mme wa ka ha ba sa leyo empa ke dumela hore ntse re na le beso ba lelapa a kere tšhelete mo ba etsang nna a tseba mohatsa ka yena a tlhogetseng o la sena ntate wa yo la sena mme gae jale le yena motho ke jale ke le ke mmedile pelong ena ka gore ke ile le mme waka le le mme waka le nna ke le ntate wae gore ha qeta qetetlong a santse re hodile e se ka ke ngwaneso e se ka se mofumane e se le ngwaneso jalo kwa bonyane ha o sena mme o sena ntate wena ha o bohale nna ke kgwa le nna ke ntse ke tshwara ke hale fela ebe nkare e se dintho fela she mohlomong motho e bang o sa ebe nkare o sa nqakile o sa ntlotse ka nna ka bua tšheleteng e se ka bohale bua ke na bohale bo tlileng ebile ntho e ya tshaba boa hale fela motho e mongwe ke phela le ena bona ke re ke motho le nna ke batla hale fela jwale ke hale fela motho e mongwe ke utlwisa bohloko bona ke ra o le moratu wa ke batla ho phele nako e telele jwale ke utlwisa bohloko mpile kgotso kgotso nna ke a ikalosa ke batho ba ntse ba ke ikalosa a kere ke tsamayang ntho e rata gobane ke dula ke le mone ntate o ke a ikalosa e re tsatsi dikereke le kae ke itsamaele ka go ratagata bonnete motho ntse a hloka motho a ntse a mo hanela a mo dumella ha o so o tsamaya ronto ha e sa le hantle jalo o kena kereke kae ke ile ka kena Roma pele ya ba ke a tšhentšha ke ya pholoso empa tsang raya Roma teng ne ke itswela fela gobaneneng kereke ne gona ele ba kwalwa jwale ka utlwa ke se ke sa tsebe na nka ya kae mohihe re bone mme le ntate ba bile dijong mmoho ha go utlwe ho ya ka mme hore na o tla ka ena o bone taba tsae di tsamaile jwang le ntate le jele jwang le sa sene le tshwere jwang ka dijo le ntsa sene re tshwere ha monate ka dijo mme ke jele green salad ke utlwang le monate mpolella hore ha o so ba le nako ya gore o kotle le motho wa hao mo o ka tla le yena kapo le ngwana ha o lapa la hao le ka tla intsha la tla mo haholo mme nka tla tshentse le baka se ntse ke se rata o ntse se rata okay a ko mpolelle he le buisane le ntate o nana taba tsa hao wena ka ho ya ka wena o bona e ka re taba tsa hao di tsamaile jwang le ntate ke motho o mo thabelang kapo jwang ntate ke motho e ke mo thabelang ke bona ile ntate a seng atile jwale hape ke ntate a bonahalang a na le boikokobetso bo bongata a bonahalang hore e hlile a ka tshwara lelapa ke eng seo se ratileng puisanong ya hao le ntate ha le ntse le qoqa moo wa yo tla fumana motho yo masabuile ntho e itseng o bo utlwele pelo ena ha o se ba monate fela gore ba go melta ba se ba bua go sa bona wena e be kenya e bang la e bua utlwa e rata ntate o ntse a nrata haholo o gore
o re ho jalo na tseba ho hobela o natla ho hobela kapa etseng jwale ke rata ho ratwa ka mantswe a mang ho ya ka wena o re wena ha taba tsa hao di le ke ntate ke yena motho o hlile o ka thabelang ho phele le ena haholo mme ka mantswe a mang o thabile ke thabile haholo atjhe ke leboha haholo mme ke thabile ha o thabile ha o kgotsofetse ka nnete ke tshepa hore ntho tsa hao le ntate re tlo utlwa ntate nna yena o tla reng ke tshepa hore ntho e nngwe le nngwe ha e tla tsamaya hantle le ena ke a leboha mme ke a leboha ntate o jele jwang ke o tshwere ka lesa mme wa ka ke jile ha monate le nsa sene ntshwere ha a monate monate ele jwale o go ntjetse tabeng tsa hao le mme ke utlwa ka o tshwarele ha monate hohle a go ntjetse Atjhe. ile jwang le mme kutlwe rona le mme atjhe re tlotla ha monate e ka ka re ke ra emisa motloko wa rona o kompolelle nna mme ke motho e le utlwang wena ke motho o ka mo thabelang wa phela le yena mme hlile ke a mo thabela haholo ke bona hantle hore nka phela le yena ke a utlwa re tlotla le yena hore atjhe motho ena hlile ke motho wa ditaba ena jwale o tshepisa hore mme o tla mo hlokomela o mo rate le phedisane ka kgotso ka thabo mme wa ka nna ke tseba ho rata motho ke tseba ho rata motho motho ngwana motho ke mo nka e le ngwana motho e se ba ebe ke ntse ke mo otla ka di-face ke no senya le hantle ebe ke a qeta ke a mo leleka modimo a nthuse ke mo baballe ke mo ntlafatse a be motle ke leboha ka nnete ha o thabile le mme ke tshepa hore modimo o tla le hlohonolofatsa le phedisane ka kgotso ka lerato e hlile le kganne bophelo bona mmoho mme ke a kopa ntate modimo a mphe matla ke mo hlokomele ke mo rate ke se ke ka kgahlwa ke lona e feta ebe ke bapala ka ena ke mo tshehisa batho nke ka mo tshehisa batho e tlang ha o hlaba nku ha e kwana quthing o ska ba ka siya o ska ka lebala nke ka etsa phoso ho hang le o ile haholo ntate le nna ke a leboha mme wa ka moye go bile jwale sa sena ka jelo lenanong la pelo e ja serati ntse o gopola he le wena o ntse o le monyetlong wa tla lenanong le wena ha o ka tla le ofising sa rona LNBS kapa wa tshwara ka mohala kapa wa ya Facebook pageng ya rona ke hona moo o ka wa romella melaetsa ya hore bolella gona o batla motho wa mofuta ofeng gona re tla etsa ka ho o batlela lerato la pelo ya hao o ntse o gopola lenanong lena le ba teng sonta se seng ka hora ya borobong bosiu le boetso le phetwa hape la bobedi hoseng ka hora ya borobong le boetso le phetwa hape ka sontaha motsheare ha hora ya pele o tlile ka metsotso e 30 ke re ba file mona pula reng ha kopana nako e tlang ho pele ja serati gets a partner